Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги саха чулуу уола Максим Кирович Аммосов төрөөбүт дойдутугар Нам улууһун Хатырык бөһүөлэгэр кэлэн турабыт уонна фермер Ольга Ивановна Петрова үлэтин-хамнаһын кытта билсиэхпит. Киһи фермердэргэ кэлбитин билэр, Каликааны хааккын кытта ханна эрэ манна бөтүүк хаһыыта иһиллэр, куурусса хаҥарда. Дьону хаалгыы билигин кэскиирэбит. Ольга Ивановна 1987 сыллаахха Хатас сопхуоска путевканан үлэлии тиийэр. Эдэркээн Ольга санныгар ыанньыксыт ыарахан үлэтэ сүктэриллэр. Оччолорго сопхуос дириэктэрэ өрөспүүбүлүкэҕэ аатырбыт салайааччы, Хатаһы хатас дэппит Прасковья Павловна Федорова. Дьэ онон күүстээх салайааччы илиитигэр киирэн, бэрт үлэһит, түргэн-тарҕан туттунуулаах, үтүө майгылаах эдэркээн Ольга икки сылынан 89 сыллаахха чемпион ыанньыксыт аатын сүгэр. Хас биирдии ынахтан күҥҥэ 16-лыы киилэ үүтү олох түһэрбэккэ ыыра. Аҕыс сыл Хатаска үлэлээн баран, Ольга дойдутугар Нам улууһун Хатырыгар кэргэнинээн көһөн кэлэллэр. Онтон ыла ынах сүөһү ииттэн, күнүстэри-түүннэри түбүгүрэн, нэһилиэк олоҕуттан туора турбакка, барытыгар көхтөөхтүк кыттан кэллилэр. Ольга Ивановна, кыстыкка төһө сүөһү турарый бу хотоҥҥо? Бу, бу манна биһиэхэ 26 сүөһү турар. 26, онтон буллаҕына 12-те ыанар ынах буолар. Хаҥа төрүүр ынахтар, уонна кырдьаҕас ынахтар уонна 14-дө субайдар. Барыта бэйэҕит киэнэ да? Бу манна буллаҕына бэйэбит киэнэ 10. Онтон ыал киэнэ 16. Ээ, ол аата дьоҥҥо өҥөҕө көрөҕүн да? Дьоҥҥо буллаҕына кыһалҕалаах дьоннорго утары бараммыт били ыалдьар игин дьоннор киэннэрэ сорох эдэр дьоннор бааллар. Бээлэр манна олорботтор, только сүөһү иитиэхтэрин баҕараллар. Ол дьоннор сүөһүлэрин эмиэ иитэбит, көрөбүт. Өҥөҕө дуу, босхо дуу? Өҥө өҥөҕө бөҕө буоллаҕа дии. Билиҥҥи кэмҥэ киһи өҥөҕө көрбөтөҕүнэ Оккун даҕалтарарган, уу даҕаны куттарарган барыта хаччы. Ону биһи былаана туох оҕонньорбунаан иккиэбит эрэ билигин. Оҕолорбут бары куоракка олороллор, сиэннэрим бары куоракка олорон сэргэхсийэбит. Бу маннык хотоҥҥо сылдьаммыт олох сэргэхсийэбит. Дьон кооператив диэҥҥэ үөрэнэн хаалбыт сөп. Оннук былаана билигин биһиэхэ кооператив диэн Һуох, бу нэһилиэкпитигэр урук баар этэ, онтон сабыллыбыта. Онон быйыл буоллаҕына сүүһү ынырыктык аҕыйаата. Дьон кырдьаҕас дьон сүүһү көрөллөр олох аҕыйаата. Ол иһин биһи көрдөһөннөр биһи хотоммут киэн. Мээнэ хаалан хаалыа да хотоммут. Ол иһин бу дьонно көрдөспүттэригэр көрөрбүт буолла. Ольга Ивановна сэргэхсийэр тугун көрө хайан эрэ дьэ дьарыгын Аа, биһи Онно ити кустардаахпыт манна таха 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 Биэс кус баар. Биэс Пособнойдар аха түөт Түөрт тыһы, биир атыыр. Ватардаабаппын кустар бээлэр баттыыллар. Апрельгэ апрельтэн сымыттыыллар. Уонна уже май ыйтан саҕалаан кинилэр баттаан киирэн бараллар. А так атыыра суох кус сымыыттан оҕо таххабат. Сымыыта пустой дииллэр. Пустой дииллэр. Ага. Ага. Бу былырыын биһиги оҕолорбут бэлэхтэрэ 8 марта коза бэлэхтээбиттэрэ. Ону субсидиянан ылан биэрдилэр оҕолорбут. Икки коза. Оҕо өссө да оҕолор саастарын туола иликтэр. Эһиил эһиил биирдэ бу мантыкайдарбыт да бу сайын Бу атыыр да? О, бу иккиэн кыргыттар. Ээ да? Зита уонна Гита диэннэр. Оттон хайдах эрэ Зитабыт уол курдук Ата уол курдук көрүннэ. Бу наһаа улахан мастаах дии. Ити кыыс кыыс нарын Ити кайта Ити Нарыҥа даҕаны кини. Бу хаҥа ииппит курдук буолан эрэбит. Ол иннинэ иитэ сылдьыбыппыт. Казалардаах этибит. Оҕолорум тыыннаахтарын хаҕана. Аны буоллаан ити туохтар ыттар тутан кэспиттэрэ. Хотоҥҥо биһиги арардьыйабыт диэбит курдук дии. Киһи хамсана сылдьын наада, олорумуон наада. Биһи уже биэһинин ааспыт дьоннорго эттэххинэ, дьиэҕэ олорон хаалан хааллахпытына, били дьэ ыарыыбытын, оннукпутун, манныкпытын дьэ ааҕаннар буоллахпыт дии. Ол иһин мин лично бэйэм наһаа сөбүлүүбүн, үлэлиирбин. Олох олорор олорор үлэҥэ суох үлэлиэхпин баҕарабын. Да оннук урукку урукку дьоннорбут үөрэттэхтэрэ дии. Биһигини үлэҕэ. Билигин сайын сиэннэрим кэлэн от оттоһоллор. Тыраахтарга ыытарга үөрэннилэр, от харбыырга үөрэннилэр. Билигин сиэннэр үүрүүнэн кэлэллэр ити үлэлии. Ахталлар, үүттэрин ахталлар, үрүн астарын вообще барытын ахталлар. Кишена ылдьык бары? Кишена. Кише, молодец. Бу маннык астахпына бу төбөтүнэн уонна иһинэн билэҕин дии. Төбөтө бу анньыллан барыһыйдьар. Муннута быһыйдьар. Уйда. Ону ону билэҕин кытта билэрди. Ата анна кэри. Быһыйдьар кытаанах. Киска азни. Умнаҕастык буолбата. Ээ, күчүк даҕаны. Түгү көрү көрү. Аха. Ити төбөтө тиһидьэр. Баран хаалла. Аха. Ханна кистээтэ Саста. Эргийдэ. Эргийдэ буо. Эргийдэ, эргийдэ. Хата наһаа дьиктидии манна бу ынах иһигэр манна немия ханньара кып-кыра киттиннэх. Ой, бу кэллэ бу кэллэ. Бу хаһан төрүүрүй бу? Бу февраль бүтүүтэ март ыйга. Ээ, ол иһин биллэр эбит. Биллэр аа. Аны эн холбура кыраларыгар билбэккин буоллаҕа дьэ. Кыраларыгар билбэккин кыра уулаах ынахтары билиэххин баҕарар буоллаххына Күһүн биллэ ынах томмот. Уулаах ынаҕын томмот. Тэни дьииллэр ээ, ха. Хэп. Онтон буллана кытарах ынаҕын тоҥо сылдьар буолар. Тэптэрэ таара сүүрдү сүүр хайа да хайа Онтон уулаах ынаҕын була биир сиргэ турар. Хамсаабат. Кутургун эрэ, кутургун эрэ хамсатыан сөп. Уонна бу төрүүлэрин саҕана уонна бу туохтара чиктэйдэрэ улаатар. Ол иһин улаахтара биллэллэр. Мин ынахтарым улаахтар дуу, суох дуу диэн дьоннор ыйыталлар. Эйииттэ. Миигиттэ. Аны эс ылахтарын улаахтар диин диибин. Аны хатта билэҕин дииллэрин анньалаан көрөбүн дии диибин. Уулаан ынахтары анньалаан көрөбүн дии. Ото дьон сорох дьонно кырдьы билбэттэр эбит. Билин наар туох дииллэр дуу? Маннык ынахха сыстыгаһа суохтардык били хайыыллар бу киирэннэр аһаталлар таххан бараллар. Оттон киһи буоллаҕына бэйэтин киһи курдук ынахтаргын кытта кэпсэтэһэҕинэ. Например, бу Димовочка бүгүн улам мөхсүмэ, үчүгэйдик бараҥын уулаан кэл, мэниктээбэххаан кэл дии мантыгайбын кытта кэпсэтэһэбин. Бу олох мэник таһайа таҕыстаҕына сүүрэн хаалар. Онтон дьэ ааттастаххына иҥин буллан олох төптөрү кэлэр. Ольга, Ольга Ивановна, очоол дьоннор биһин ахпыт улаах ту диэн эйиттэн ыйыталлар, очоон кинилэр хотонноругар баран көрөҕөн да сүөһүлэрин. Атым оннук эмиэ барык сөп. Барабын ээ. Бile үлэлии таарыйа киирэн таххабын. Киирэн тахсан диye. О, онтон туох бутта ветеринэрдер холобура эн хотонгор кэлэр битте ветеринэр. Кини киирде онно тахсан барарыгар хаччы бутта барыты. Ветеринэр? Оны эмиэ дьоҥҥо оннук көҥөн оҥорохтааххын. Ынаххыт уулааҕын укса Оннук наһаа көрүдьэс. Дьоннортон оннук гынар. А так ыйыттахтан олом мин хаһан да аккаастаммаппын. О, инник диэхтээххин. А так буллаана бу хотоммут 17 сылла 2017 сыллаахха тутуллубут хотон. Бу манна буллаана уолбут гран ылбыта тыа хаһаайыстыбатыгар. Ол онон туппуппут. Онтон 5 сыл сүөһү ииттэ, көрдө, отчуоту барыта сабылынна. Онтон оҕолорбут бары көһөн хааллылар. Биһи тыаҕа олорбоппут эбит, оҕолорбутун куоракка үөрэттэрэр эбиппит диэн. Онон хотоммут пустуойдаан хаалан хаалыа да. Бэйэбит сүөһүлэрбитин кытта 10 төбөбүтүн, 10 төбө элбэх этэ. Отуччака төбөнү көрөн турбуппут, онтон аччатан-аччатан ууну хааллардыбыт. Дьоннорго Арыссыҥкабыт биһиэнэ улахан буолбатах. Дьоҥҥо көрөр өҥөн диэ. Дьоҥҥо көрөр өҥөн. Хаһый холобура? Биһи дьоҥҥо көрөр туохпут ынах ыйдааҕыта 2 тыһыынча. Отун уонна биэрэр. Отун уонна биэрэр. Хэп. Онтон субайдара буоллаҕына 1004 мэ. Онтон ньиирэй төрүө дии. Ына оҕолонуо, онтугайым 1000 буолар. Онтон булана туохтар субайдар диэн бааллар дии. Субайдар диэн булана били Ниирэйтэн, Алтайдарыттан Бороску. Бороску. Алтайдарыттан биир саастарыган дылы. Итилэр булана тыһыынча иккилии маһаахха. Ону бу ааҕан таһаардаххына бу киһи наһаа элбэх хаччыны ылар диэхтэрэ. Онтон Үлэтэ буоллаҕа үлэтэ дии. буолар. Бу Биир да күн өрөбүлэ хуохыдьаҕын бу. бу 30 күҥҥэ үллэрэн таһаар. Ол икки тыһыынчаҕын. Биир ынахха. Ол это хаппыайка буолар. Мэһэх да буолбакка. Олох хастыы копейка буолан таха. Хүббэли дыйын копейка курдук буолан тахара. Хүббэ биэс, хүббэ түөрт курдук буолан таха. Ольга Ивановна, бу дьон сүөһүтүн көрөр эппиэтинэстээх да? Эппиэтинэстээх. Ынаҕын ыаддьар игин буолар. Буолан хаалар күннүгэн хим биир эн оҕоҕун эмтиир курдук эмтиэххин наада. Хадыр киһи ол чааһыгар кутталлаах дии. Этэҥҥэ эрэ хылы туораппыт киһи диэн санаа наар сылдьар буолуо дии Оннук, оннук, оннук. Били Биһи биэрдибит, үчүгэй ынаҕа туттардыбыт, үчүгэй ынаҕы ылыахтаахпыт дииллэр былайа. Ону иһин би ынах ыалдьар. Киһи киһи эмиэ ыалдьар, ынах эмиэ ыалдьар. Ону эмиэ били олох үчүгэйи ылбытым, үчүгэйи туттарыахтаахпын дьэ оннук туохха сылдьаҕын. Ольга Ивановна лаах өссө биир туохтара дьарыктара курса иитэҕит да? Аа биһи дьэ Быйыл былырыыҥҥыттан хаҥа дьэ курятник диэни туттуннубут. Дьэ, ону бараммыт билигин көрүөхайын. Көрүөхайын. Курсалар туһунан дьэ курятникка баран кэпсэтиэхпит. Дьэ. Вау! Кырдыгы! Хотоммут сынааҕар олох атын сыттаах дьоннор кэллилэр дии. Хас диэний да бу? Бу түөрт түстээх дьэ. Дьэрэ, хаһаайыттарбытын көрүөххэ манна бааллары. Арыйдахпа тахсаллара буолла да? Тахаллар аа. Бу, бу бэтэрээт түтүөн былырыыҥҥы чоппуускаларбыт. Иннэ түөрт бөтүүктээхпит уонна биэс кууруссалаахпыт. Ана иһидэ тыан киирдэхпитинэ манна перепелкалар бааллар. Перепелкалар хастарый? Иккиэлэ. Икки перепелкалар. Аны быйыл эмиэ эбии ылыахтаахпын. Хөбүлээтин да? Хөбүлээн. Сымыттиллэр да? Бу пока хымыттыы иликтэр, бу уолаттар тураллар, кыргыттар наадалар. Кинилэргэ эмиэ кыргыттан наадалар диэ. Кыргыттан наадалар. Этэллэр дьиэ, курсалар истресстииллэр аҕай истресстээтэхтэринэ сымыттаабат буолаллар дииллэр дьиэ. Истресстээһин диэн буолбатах. Кууруссаны бэйэн үчүгэйдик кураанах сиргэ көрүөххүн наада. Үчүгэйдик аһатыаххын наада. Аны астара именно коммукорун эрэ буолбатах. Дьонно бары коммукорунан эрэ аһаталлар. Ону бу өйдөөн көрдөххүнэ эмиэ витаминнээх аһы биэриэххин наада. Переловка, шино, итини барытын маннык коммукорунан буккуйан, ынчатан бараҥҥын биэрэҕин. Бу, например, бу быйылгы чоппуускам ымыттаабыт. Бу хаҥа ымыттаабыт, ымытты илик кууруссам. Икки сааҥҥа киирдэхпинэ манна дьэ улахан кууруссаларым бааллар. Айманыман, айманыман. Ыһытаабаттар, хаһатаабаттар. Үөрүйэхтэр. Бу эйиэни барыта саха кууруссалар дии. Саха кууруссалара. Саха кууруссалара. Былырыын хотоҥҥо турбуттара. Хотоҥҥо турдахта олох сымыттаабат этэ. Онтон бу күһүҥҥэттэн маннык киллэриэхтэр тохтообокко сымытты сылдьаллар. Ол аата кураанах сири сөбүлүүллэр Кураанах уонна сырдык сири сөбүлүүллэр. Хотон сииктээх уонна хараҥа. Мин кууруссаттан наһаа куттанабын дии. Олин маннык секкан өҥө турамын. Кыргыттан бу холобура саахтарын хайдаҕай сыттара иин хуох дьэ. Куурусса киидэххэ сыттаах аһыы баһыттаах буолааччы. Онтон бу оннуга хуох дьэ бу тугу кутаҥаный? Бу туох диэни сакаастаан ылбыт микроб диэн бактерия диэн бактерия диэн бактерия диэн сакаастаан ылбыппыт бу тур бу маннык бу кып-кыра упаковка дии көрүҥ бу кып-кыра упаковка билигин бу оҕусанан аныгы киһи холобура куурусса иитиитигэр маннык олус элбэхти а так була бу квадратный метрга кутуохтааххын квадратный метринэн төһөннө объемнааҕы Оччону же били граммы кыраны кутаҕын. Бу биһи буоллаҕына биир бу, бу упаковкабытын уже үс төгүлүн тутуннубут. Дигинэн буолла бу опилкаларын хомуйабыт. Уонна эһилгибитэ эмиэ туттабыт. Куурдабыт. Ээ. Ото манна хайда опилкалаах да, апаҕайах буотах да опилката. Бу опилката толору элбэх. Тука наһаа тапсаллар. Аны хамсата сылдьыахтааххын. Аны мен хамсата иликпин. Бүгүн күннээххэ хамсата иликпин. Бу Новосибирскайтан сакаастаан ылбыппыт. Ону кыдьык үчүгэй эбит диэтин. Аа, олох үчүгэй эбит. Манныгы Ону та били туох ээ тутту үөрэниэххэ наада дии. Аан бастааҥҥытыгар эмиэ бастаан туттан бараҥҥын хаста күн ыраастаабаккахан эмиэ бактерияларын гын тилиннэриэххин наада. Тилиннэриэххин наада, аха. Бу үстүү күн буола-буола хамсатыахтааххын, хайаан да опилкаты. Оччоно били бактериялары үлэлээн киирэн баран уонна сылааһы биэрэр. Кууруссаларын башы манна сиргэ хата буолаллар диэн. Биһиги үлэ дьоно биэриибит бу Дьокуускайдааҕы көтөр баабырыкатын өйөбүлүнэн тахсар. Ол иһин биһиги бу кууруссалары көтөрдөрүн наһаа сөбүлүүбүт. Хайата кыдьык эйиннэри кыраһыабайдара да бэччи. Үс күн буола-буола маннык опилкабын хамсата сылдьабын. Онно хамсаттахпына бу опилка сымнаан биэрэр. Ол сымнаан биэрдэҕинэ аны сылааһын биэрэр. Куурар. Ото тэпсэн кэбиһэллэрэ. Аха, э бу анна Эн очо үс күн буола-буола маннык буккуйаҕын да? Үс күн буола-буола буккуйабын, аха. Отаки порошогун сылга биирдэ эрэ кутаҕын да? Сылга биирдэ эрэ кутаҕын. Зато опилканы биэххин син. Опилканы была кини били сымнатаннар туох микробун үлэлээн киирэн барар. Тука мен наһаа опилка кутар мне куһаҕан. Микробун өлөн хаалар. Били кэлэн кутар булаан дии микробун. Онно эҥхала элбэх опилканы куттаххына микробун өлөн хаалар. Ээ, олох ити уксуус иһэрдэр буоллум аны быйылгыттан. Ууларыгар уксуус кутабын. Яблочнай уксуус кутабын. Биир литрэ ууга биир столовай ложканы. Хас бырыһыаннаах уксуус яблочнай сэттэ? Я, сэттэ бырыһыаннаах. Доруобуйалара буортуну аҕалбат эбит. Суох, олох аҕалбат эбит. Оннооҕу бу тараахтары кытта кытарбыт. Инник буолбаттар этэ, былырыын оло туох баайалар этэ, мөлтөх баайалар этэ. Онтон бу курятникка киирбиттэрин ити астарын-үөллэрин барытын уларыттыбыт олох. Ити наһаа спокойный диэн. Эмилия тумарый харыттаххына туох барыта сөбүлүүр буоллаҕа дии. Бу эдэр кууруссам ити кырдьаҕастарбын киирэн хаалбыт. Ээ, бөтүүк кырбаабат. Бу бөтүүк бөтүүктэри бөтүүк охсуһар. Кэнники дьэ үөрэнним ээ, бөтүүгү билэргэ. Атахтарыгар кэтэҕэн тыҥырахтаах буолаллар эбит. Куурусса оннук тыҥыраҕа суох буолар эбит. Дьэ өйдөөтүм онтугайбын. Хас сыл иитэн баран да? Хас сыл иитэн баран. Ольга Ивановна кэргэнинээн почта үлэһиттэрэ. Билиҥҥи үйэҕэ почтальон диэн тыа сиригэр сүппүтэ ырааппыт курдук. Ол эрэн почталар да саҥа хамсааһыны киллэрэллэр эбит. Почта дьигинэн ыныртык аччаата. Улууска ыныртык аччаата. Хас даҕаны почта хабылынна. А так буоллаҕына син биир кырдьаҕастарга эн суруккун эрэ эппэккин ээ, эн пенсия эрэ эппэккин ээ, эн ас илдьэҥҥин атыылыаххын сөп, хакаастарын илдьэн биэриэххин сөп. Бу аныгы почтальона. Ол задание почтальона диэн. Почта аһын илдьэҥҥин били атыыласпыттарын оннун илдьэҥҥин биэрэҕин. Ээ, почта продукцията батарааһыҥҥа үлэлиир. Почта продукция Осе били маннык дииллэр дии. Үлэттэн куттаммат уонна үлэһит киһиэхэ тыа хаһаайыстыбата барыстаах дииллэр дии. Барыстаах. Ол кырдьык да? Кырдьык. Ээ, на, на били били билиҥҥи кэмҥэ дьоннор сүөһү иитэммит субсидия хаччатын ылабыт дииллэр дии. Биһи субсидия хаччатын ыла иликпитэ. Отен ынаххар 35 тыһыынчаны ыла ылбаттаҕын дии. Хоох. Хайын ылбатаҕын да? Тоҕо? Тоҕо? Мин тоҕо ол ынахтарбынан... Эн оччо үүт хаччытын ылаҕын? Үүт да, үүт да хаччытын ылбаппын. Эс! Мин хаҥа, хаҥа дьэ быйылгыттан дьэ субсидия диэҥҥэ анньыһан эрэбин. Хэп, ол иннинэ били эн сүөһүгүн суруттарбыт сүөһүгүн хатаан көрбөт буоллаххына, өлөн иһэн хаалар буоллаххына, ол хаччыгын төптөрү биэрэҕин диэн санааҕа сылдьыбытым мин. Хэп, Онтон дьэ кэнники ити быыгатына миэхэ үүт туттарбаппын. Ол онно үүт туттарыахтаах хаччым. Бэйэм оҥорон таһаарбытым быдан элбэхтэххэ. Ити ынах төбөтүгэр көрүллэр хаччы чабылырын 35 тыһыынча түһэр. Эн ол 35 тыһыынчаны ылан бараҥҥын, ол биир сыл иһигэр, быйыл тохсунньу биир күнүгэр дылы ол ынаххын иитиэхтээххин диэн. Эн ама хайдах ииппэт буолуоххунуй да? Ити түөт ынаҕы ааспыт сылга ылыахтааххын, билин хотоҥҥо кыстыы тураллар бытта. Кыстыы тураллар, аха. Уулаахтар. Уулаахтар. Хайдах? Аһары баай эбиккин дии, ол иһин хаччыга наадыйбаппын дуо? Хэлээркэҕэ иин оттон ити улахан көмө буоллаҕа дии. Хэлээркэҕэ баас билин дьэ ынырык сыана буолла дии. Хэлээркэби, бензинми барыта сыана буолла дии. Үчү батыы хирер олорор манан үчүгэй дии. Бу барыта бээһэ. Көрүҥ бу. Наһаа үчүгэй. Ас аһыыбын диэбит ханааччыбын ээ. Хорох дьоннор кэнэ хахамтанах буолааччы дии. Ди, кырдьык оннук ди, бутта ди. Хата буолах оннук ботах ди да. Атын бу маннык бу аһы мен сакааһынан же соҕуруу дойдуларга ылаллара. Заграницыйым барар. Ынаҕа тиийдим да сразу олаат тыгыабаппын. Хоро дьоннор ыныкта Хоро дьоннор олордулар дыгыатынан киирэн бараллар дьэ. Мин именно сылаас уулаах, хаһаайыстыбаннай мыылалаах, хайаан да тэриллээхпин. Онтукайбынан хайаан бараммын дьэ. Ыбыл хууйан баран. Ыбылы хууйан баран. Ол иһин көрүн да бу үөгэй олох амтан олох атында. Биһини итинники ким үөрэппитэ буолуой эдэрдэхпитинэ. Прасковья Павловна үөрэппитэ. Кини оскуолатын ааспыт буолаҥҥын. Кини оскуолатын ааспыт буоламмын мин манна манна элбэх киһи миигиттэн үөрэннэ. Ити Прасковья Павловна биһини ынырыктык үөрэтэр этэ. Кэлэн бэйэтэ лично хайдах уйарбытын үөрэппитэ. Ола били уруок туохтар аҕай журналистар бөҕөтө кэлэллэр этэ били соҕурууттан. Прасковья Павловна хаҥа аатырарын саҕана. Ол дьэ олох кирдээх хотуну көрдөрбөккүн. Олох ып-ыраас барыта олох муостаҕа маны били тапочканан киирэр курдук туох ыраас буолуохтаах. Ольга Ивановна ыарахантан толлубат кытаанах санаалааҕын уонна биир саамай сүрүнэ төһө да олоххо ыараханы көрүстэр, эрэлин, итэҕэлин сүтэрбэккэ иннин диэки барар. Маннык самныбат санаа, үтүөҕэ-сырдыкка эрэл, олох туһугар охсуһуу, туохха да бэриммэт модун күүс киһи аайы бэриллибэт. Дьэ мин олохпун арааһы көрсүбүтүм. Ыарахаттан ыарахан да кэмнэр бааллар этэ. Ол саҕана бу оҕолорбун сүтэрбит кэм кэммэр сүүрбэччэ сыл олордоҕум дии. Оҕолорбун инбэлиит оҕолордоох этим. Ол онтугайбын сүүрбэччэ сыл атахтаргын туруору сатаан баран син биһатаан туруорбатаҕым. Орон тэллэх оҕолору буолан хаалаахтаабыттара. Оннук ыарыыбыт этэ. Аны бу Кэргэним Николай Николаевич уонна уолаттарым. Уолаттарым миэхэ ынырыктык көмөлөһөллөр этэ. Кэргэним да ынырыктык көмөлөһөр этэ. Бу икки оҕону көтөҕө сылдьаммын аһатабын, сууйабын, тарыыбын, илдьэбин, балыыһа дьоммун көрдөрөбүн, сытабыт, хайыыбыт. Онно ыарахаттардаах этэ. Онтон оҕолорум суох буолбуттарын кэннэ ханна эрэ санааҕа киирбитим. Оҕолорум олорботох олохторун тоҕо мин салгыахтаахпыный? Син биир кинилэр мечталара баар буоллаҕа дьаҕаттара ханаабан оннук курдук киирбиттэрэ. Син биир оҕолорбун сиэннэрбэн уонна бу туохпан диэн курдук аймахтарбан иин күүс-көмө буолуом бэйэм санаабын күүһүрдүөхпүн наада диэн ол ытыныахпын наада диэн ала ыһыктыбакка ыһыктыннахпытына биһиги хайдах да сатаан олорбоппут Ити көр санаа күүһэ диэн ити буо. Атын киһи иһин биир бэйэтэ тардыһыыта, олоххо тардыһыыта диэн буолар буоллаа сырдыкка тардыһыыта диэн буолар буоллаа. Эн ол ыалдьар олор көрө да сылдьаҥҥын бээҕэр бүгэн хаалбатах эбиккин дии. Оһох дьэ. Активнай бөҕө дии. Аһара активнай бумбала. Мөттөхпүнэ тохтуу түс диэхтэргэн ыл тохтуу аһара барабын баһала. Бүгүҥҥү биэриибит дьоруойа олоххо тардыһыы күүһүн, дьахтар ийэ киһи олоҕу тутар, саҕар кыаҕын көрдөрөр. Киһи барахсан барытын тулуйар, кыайар эбит. Ол да иһин улуу дьоммут эттэхтэрэ, сир үрдүгэр саамай күүстээх, өйдөөх, тулуурдаах, икки атахтаах иннинэн сирэйдээх диэн. Ольга Ивановна сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээх. Олох салҕанар, уот оттуллар.